Уӕ изӕр хорз, нӕ зынаргъ телевизормӕ кӕсджытӕ, сахаты фат амоны 19 сахаты ӕмӕ 30 минуты. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ йӕ афон ӕрцыд нӕ равдыст йӕ рӕстӕгылӕн. Хӕстӕгдӕр сахаты бӕрц уӕ экрантӕм хонынц Къутӕрты Аидӕ ӕмӕ Моргуаты Лада. Ӕмӕ нын цы гъдау баззад, уымӕ гӕсгӕ эфирмӕ рацӕуӕм ног ӕмӕ цымыдисаг ӕрмӕджытимӕ. Ивгъуыд къуыри дӕр сӕ хъӕздыг рауад, фӕлӕ абон ма ахӕсгӕ чи у, уыдон тыххӕй зӕгъӕм. Ир дыууын ӕртыккӕгӕм июны дунейы фӕбӕрӕг кӕнынц ӕппӕтадӕмон Олимпаг бон 1947 азы ӕппӕтадӕмон комитеты хъӕппӕрисмӕ гӕсгӕ фидаргонд ӕрцыдысты сӕрмагонд олимпаг уагӕвӕрдтӕ. И дыууын ӕртыккӕгӕм июнь банымадтой сӕ официалон боныл. Бафтауын ма хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ французаг барон Пьер де Кубертены хъӕппӕрисӕй фӕстӕмӕ сног кодтой рагон бердзенаг олимпаг хъӕзтыты фӕтк ӕмӕ сарӕзтой сӕрмагонд комитет. Уый фӕрцы куыстой спорты ахсджиагдӕр хӕстыл. Абон ма бӕрӕг кӕнынц балалайкӕйы бон дӕр. Бӕрӕгбон фӕзындис музыканттӕн сӕхи хъӕппӕрисӕй. Кӕд официалон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ фидаргонд не рцыдис, уӕддӕр ын аивадон кусджытӕ уӕлдай кад кӕнынц. Бӕрӕгбон та ӕрхъуыды кодтой Уӕрӕсейы музыкантты клубы президент Дмитрий Белинскийы хъӕппӕрисӕй. Айда, ацы рӕсугъд бӕрӕгбон тыххӕй дзурдзыстӕм сӕрмагондӕй нӕ студийы уазджытимӕ. Ныр та уал рахизӕм музӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн. Стӕй нӕ равдыст райдайӕм. Уӕдӕ. Хуссар Ирыстоны президент Гаглойты Алан куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй йӕ кусынмӕ ахуыдтой Уӕрӕсейы Федерацийы президенты администрацимӕ. Абонӕй фӕстӕмӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг нал у. Йӕ раныхасы куыд бафиппайдта, афтӕмӕй Уӕрӕсейы Федерацийы президенты администрацийы Гаглойы фырт архайдзӕн Уӕрӕсе ӕмӕ Хуссар Ирыстоны ӕмгуыстадыл. Хуссар Ирыстоны Конституцимӕ гӕсгӕ президенты хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕджы бартӕ йӕхимӕ райсдзӕн республикӕйы хицауады сӕрдар Хъамболты Марат. Йӕ раныхасы кӕронбӕттӕны ма Гаглойты фырт фӕсидт, цӕмӕй Хуссар Ирыстойнаг цӕрджытӕ ног сӕргълӕууӕджы раз ӕрбалӕууой ӕмӕ архайой республикӕйы райрӕзтыл. Йе ӕндӕр хабӕртты тыххӕй дӕр зӕгъӕм. Сӕрды ралӕудмӕ нӕ республикӕйы пъланмӕ гӕсгӕ саив кӕнынц горӕты фӕлладуадзӕн бынӕттӕ. Спецэкосервисы кусджытӕ райдыдтой сыгъдӕг кӕнын фонтантӕ. Фыццаг уал бавнӕлдтой Уӕлахизы фӕз чи фидауцджын кӕны, уымӕ. Специалисттӕ сӕххӕст кодтой ӕппӕт хъӕугӕ куыстытӕ, ауагътой дон, ссыгъдӕг кодтой фонтаны бын ӕмӕ къултӕ, стӕй йӕ конструкцийы элементтӕ. Тагъд кӕронмӕ сцӕттӕ уыдзӕн ӕмӕ адӕмы зӕрдӕтӕ йӕ хӕлхӕлӕй барухс кӕндзӕнис. Спецэкосервисы кусджытӕ ма хӕстӕгдӕр рӕстӕджы фӕнд кӕнынц Дзӕуджыхъӕуы иннӕ объекттӕм дӕр базилын. Сабыргай кусынц Терчы былы уаццӕттыл, аразынц иумӕйаг тезгъогӕнӕн фӕндаг. Зилынц Кировы уынджы хидӕй Чкаловы уынджы онг хаймӕ. Уый тыххӕй фехъусын кодта Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Милдзыхты Вячеслав. Кусджытӕ ӕвӕрынц дурӕй къӕйттӕ, электрон тыхдӕттӕг телтӕ ӕмӕ бордюртӕ. Терчы донвӕды дӕргъмӕ быцӕугӕнӕн къул саив кӕндзысты гранитӕй. Куыстытӕ конд цӕуынц муниципалон программӕ аивдзинад ӕмӕ цъӕхфӕлыстмӕ гӕсгӕ, стӕй нацпроект Цардӕн инфраструктурӕйы нысантӕ ӕххӕстгӕнгӕйӕ. Ныр та удварны ӕнкъарӕнты тыххӕй. Кӕд нӕ рӕдийын, уӕд рагон ромаг паддзахадон архайӕг Марк Цицероны хъуыдыйы бындурыл равзӕрд ныртӕккӕ арӕх кӕмӕй спайда кӕнынц, ахӕм ныхас. Сармадзантӕ куы фӕдзурынц, уӕд музӕтӕ ныхъхъус вӕййынц, зӕгъгӕ. Ацы хъуыдыйад рагӕй сси базырджын. Арӕх ын-иу бынат разынд Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты рӕстӕг дӕр, уӕдӕ сӕрмагонд хӕстон операцийы дӕр афтӕ. Ер фӕмынӕгдӕр вӕййы сфӕлдыстадон кусӕджы хъӕлӕс дӕр. Фӕлӕ цыфӕнды рӕмыгъдтытӕ, топпыхос ӕмӕ сармадзанты гыбар-гуыбурӕй дӕр музӕ ӕххӕстӕй нӕ фӕтарст. Уый нӕ, фӕлӕ ма раст айдӕнау ӕвдыста ӕмӕ ӕвдисы тохы быдыры цаутӕ, ӕфсӕддонты удыхъӕд. Ӕппынфӕстаг равзӕрынц ахӕм кадджытӕ, суанг таурӕгътӕ дӕр ӕмӕ цыфӕнды адӕмыхатты цардыл дӕр чи сахады, нымад хъуыддӕгты райдиан чи свӕййы, уыдӕттӕ. Гъер ма фӕстӕдӕр саразынц национ химбарынад, сӕрыстырдзинад, паддзахады идейӕ дӕр. Цӕгат Кавказы федералон зылды ис поэзийы дыууӕ театры, иу Дагестаны, иннӕ та Пятигорскы. Алкӕмӕн дӕр сӕ ис сӕхи ахадындзинад, стӕй дзы ӕрмӕст Ӕмдзӕвгӕтӕ нӕ кӕсынц, фӕлӕ ма дзы вӕййынц алыхуызон семинартӕ, фембӕлдтытӕ, равдыстытӕ ӕмӕ ӕмбырдтытӕ. Ӕппынӕдзух цӕуынц гастрольтӕ ӕмӕ адӕмӕн ӕвдисынц сӕ хъӕздыг репертуар. Хорз хабар, Ладӕ. Гъер хъуамӕ ма сыл мах дӕр бафтӕм. Рӕхджы поэзийы театр фӕзындзӕн Дзӕуджыхъӕуы дӕр. Цӕмӕй бӕлвырддӕр хабӕрттӕ базонӕм, уый тыххӕй та дзы бафӕрсдзыстӕм нӕ уазджыты. Уыдон та сты нӕ республикӕйы адӕмон артист, режиссер Цӕриаты Валерий ӕмӕ нӕ республикӕйы культурӕйы сгуыхт кусӕг, Уӕрӕсейы фысджыты цӕдисы уӕнг Баситы Зӕлинӕ ӕмӕ сын мах зӕгъӕм, Уой изӕр хорз. Уой изӕр хорз. Бузныг, кӕй нӕм саккаг кодтат, уый тыххӕй. Мамӕ афтӕ кӕсы, цыма нӕм бирӕ цавӕрдӕр мӕнӕ чыргъӕд байдзаг кодтой, ӕмӕ сӕм бирӕ дзуринӕгтӕ, бирӕ пълӕнттӕ сӕм ис, бирӕ нысантӕ ӕмӕ куыд зӕгъа, куыд зӕгъут, цӕмӕй райдайӕм, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ театр кӕй байгом уыдзӕнис, уымӕй дӕр хуымӕтӕджы театр нӕ уыдзӕн, фӕлӕ поэзи мӕм тынг цымыдисаг фӕкастис. Зӕлинӕ, ӕз райдайдзынӕн. Уӕ ныхас уымӕй фестут, мӕ цӕгӕдӕр. Пятигорскы кӕй ис, уый дӕр зыдтам, фӕлӕ уый афтӕ, зӕгъӕм, махӕн фылдӕр, зӕгъӕм, афтӕ Махачкалайы театр байгом, он фылдӕр бындурӕй афтӕ дӕр ӕй зӕгъдзынӕн. Пятигорскы уый дӕр зоны, фӕлӕ афтӕ тынг чи ахады, уыдонӕй Астраханы ӕмӕ Махачкалайы. Ӕппӕт Уӕрӕсейы зындгонд чи сты, ахӕмтӕ нӕ Зӕлинӕ, афтӕ нӕу? Ер мӕн рӕдӕбон цыдӕриддӕр дзырдтат, уыдон раст сты, уымӕн ӕмӕ ныхасӕй цӕуы алцыдӕр. Нӕ истори дӕр ныхасӕй фыст у, нӕ хъайтартӕ дӕр ныхасӕй, алцыдӕр ныхасӕй, дзырдӕй фыст у. Мӕ кӕд мӕ ныртӕккӕ фӕстаг рӕстӕджы тынг бацархайдтой хицауад дӕр, нӕхӕдӕг дӕр уӕдӕ скъолаты программӕтӕ кӕнынц, цӕмӕй мадӕлон ӕвзаг фидардӕр кӕнӕм. Уӕд ма, ӕвӕццӕгӕн, уымӕй ахсджиагдӕр цы уыдзӕнис, ӕмӕ поэзийы театр куы уымӕн ӕмӕ поэзийы цы фыст ис, уый хуымӕтӕг ныхӕстӕ не сты. Уым алы ныхас дӕр мӕнӕ Цыкурайы фырты куыд фӕагуры фыссӕг нӕ поэт, афтӕ алы ныхас дӕр агуры ӕмӕ йӕ хъуыды уымӕй дзуры. Ома йӕ ныхӕстӕ сты литературон, стӕй йӕ хъуыдытӕ сты уӕлиау уӕлмонц хъуыдытӕ. Уымӕ гӕсгӕ Ермахӕй не ппӕт дӕр зонӕм, уӕхӕдӕг дӕр литературӕ хорз зонут, цас курдиатджын фысджытӕ мины, стӕй цас курдиатджын уацмыстӕ ис ирон ӕвзагыл. Ӕмӕ сын се рдӕджы дӕр мах нӕ зонӕм. Йе скъолайы программӕ ӕз зонын, ӕркастӕн, уым дӕр алы авторӕй кӕд ис дыууӕ-ӕртӕ уацмысы. Чингуыты та йӕм фӕрасти. Ӕмӕ уый уыцы дыууӕ-ӕртӕ уацмысы, ӕвӕццӕгӕн, авторӕн ӕргомӕй нӕ кӕнынц курдиатджын кӕй у, зӕгъӕм, афтӕ, нӕ, йӕ сурӕт нӕ гом кӕнынц. Уымӕ гӕсгӕ мах цы рхъуыды кодтам, уыцы поэтикон театр уыдзӕн поэтикон спектакльтӕ. Уым уыдзӕни автортӕн изӕртӕ, уым уыдзӕнис зарджытӕ ирон ӕвзагыл, дыгурон ӕвзагыл, мах сӕ нӕ дих кӕнӕм. Ома, уый фылдӕр дзырд уыдзӕнис, цӕмӕй ӕвзаг чи у, уый рӕсугъдӕй-рӕсугъддӕр ӕвдисӕм, уымӕн ӕмӕ нӕм бирӕ программӕтӕ уыдзӕнис, скъоладзаутӕм кӕй хондзыстӕм, мӕнӕ Пушкинский картӕ кӕй хонынц, уыцы программӕйыл. Ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ, херабон, куы зӕгъӕм, театрӕн, стыр театрӕн йӕ бон нӕ бахӕцын, уымӕн ӕмӕ уӕддӕр уый агуры цӕттӕ пьесӕтӕ, уыдонӕн сӕ бон у фӕсарӕйнаг автортӕ дӕр, уырыссаг автортӕ дӕр, стӕй пьесӕйы мидӕг уый у прозӕйы фӕсзӕгъӕм афтӕ. Поэзи та бынтон ӕндӕрхуызон у. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ нӕ зӕрдӕ дарӕм, кӕцы хъуыды нӕ зӕрдӕмӕ кӕй фӕцӕудзӕн, стӕй йӕ пайдадзинадӕн фӕстӕдӕр бамбардзыстӕм. Нырма йӕ чи зоны, абон бирӕтӕ не мбарынц, фӕлӕ йӕ хъуыды ӕмӕ йӕ нысаниуӕг чи у, уый стыр пайда ӕрхӕсдзӕни нӕ мадӕлон ӕвзагӕн. Ӕмӕ гъер уӕ репертуармӕ цы бахӕссиккат фыццаджыдӕр? Йӕ репертуар ныртӕккӕ мӕнӕ Зӕринӕ дӕр зӕгъдзӕни, фӕлӕ мӕн ам раарфӕ кӕнын хъӕуы Мӕрзойты Тамерланӕн. Уый паддзахадон театр нӕу. Уый сарӕзта лӕг йӕхи фӕрӕзтӕй. Йӕхи фӕрӕзтӕй, уымӕн ӕмӕ уый йӕхӕдӕг ӕххуыс кӕны мӕнӕ фестивалӕн дӕр, бирӕ ӕххуыс кӕны. Йер уыцы театр арӕзт цӕудзӕни мӕнӕ гостиница Амран кӕм и, уымӕн йӕ кӕрты сарӕзти уыцы театр дыууӕсӕды бынатимӕ. Ӕмӕ абоны техникон ӕгъдаумӕ у хуыздӕр цы ис, уыцы ӕрмӕстдӕр ис техникӕйы. Ӕмӕ уый дӕр цӕмӕн уый афтӕ загъта, ӕз ӕй мӕхицӕн нӕ кӕнын, мӕн фӕнды, цӕмӕй мадӕлон ӕвзаг, цӕмӕй литературӕ ӕмӕ поэзи иннӕ адӕмты хсӕн хъуамӕ парахатдӕр кӕной, зӕгъӕм, ирон адӕймаг куыннӕ хъуамӕ зӕгъа бузныг. Ныр зӕгъӕм, ахӕм зындгонд зӕгъӕм, Къубалты Алыксандр Хасан ӕмӕ уӕ ныфс бахӕсдзыстут? Иркуды зоныс, Алцӕмӕ дӕр нӕ ныфс бахӕсдзӕн, цӕмӕ уымӕн ӕмӕ ис бынат. Уымӕн ӕмӕ ис бынат. Ӕмӕ литературӕйӕн йӕ фылдӕр хай фыст цӕуы поэзийы хуызы. Пушкин дӕр, Лермонтов дӕр, уӕдӕ бирӕты, уӕдӕ Къубалты Алыксандрӕн дӕр фыст уыдис Белая этот прозӕйы фыст нӕ уыдис. Уымӕ гӕсгӕ, йӕ фадӕттӕм гӕсгӕ гӕнӕн ис мӕ дзы алцыдӕр ӕвӕрӕн ис, фӕлӕ репертуар адӕймаг куы фӕразӕд фӕхъуыды кӕны, абоны бонӕн ай спайда у. Хъӕуы абоны бон рӕстӕгмӕ гӕсгӕ, стӕй ма адӕймаг фӕхъуыды кӕны дӕ фӕрӕзтӕм гӕсгӕ, стӕй дӕм ис ахӕм артисттӕ, репертуар ӕртӕйӕ дӕл дих кӕны, ома время автор коллектив. Мӕ хусӕртӕ иу куы баивынц, уӕд дӕ бон у репертуар ӕвзарын. Театры кой куы кӕнай, уӕд адӕймаг уӕддӕр афтӕ хъуыды кӕны, ӕмӕ цыдӕр егъау, стыр адӕймаг театрдзау бацӕудзӕн, фендзӕн ӕй ӕмӕ фыццаджыдӕр зӕгъдзӕн, ома равдисдзысты мын мӕнӕ цавӕрдӕр спектакль. Фӕлӕ гъер кӕд ацы театры кой кӕнӕм, уӕд, чи зоны, ӕмӕ уӕ равдыстытӕ цы хуызӕн уыдзысты, ома фылдӕр поэтикон изӕрты хуызӕн уыдзысты, ӕви ӕцӕг мӕнӕ цыма спектакльмӕ ӕрбахызтӕ, цӕг уыдзӕн мӕнӕ ӕмдзӕвгӕтимӕ баст, зӕгъгӕ, Зӕринӕ, дӕ хорзӕхӕй. Поэтикон спектакль дӕр уый тыххӕй хинмӕ уым уыдзӕни ӕрмӕстдӕр поэтикон ахӕм равдысттӕ. Стӕй ма мӕн фӕнды бафтауын, Валера загъта иронмӕ дыгурон ӕвзагыл, фӕлӕ ма мах ӕвӕрдзыстӕм уырыссаг ӕвзагыл дӕр. Стӕй мӕнӕ мах нӕ сыхаг республикӕтимӕ тынг ӕнгом куыст кӕнӕм ӕмӕ уыдонӕй дӕр уыдоны уацмыстӕй дӕр бирӕтӕ сты тӕлмацгонд ирон ӕвзагмӕ ӕмӕ ӕвзаргӕ уацмыстӕ уым ӕвӕрдзыстӕм. Ома мах сӕ афтӕ дих нӕ кӕнӕм, аккаг чи у, ӕвӕрӕн чи хӕссы ирон литературӕмӕ, курдиат кӕмӕ ис, уыцы автортӕ, зӕгъӕм, классиктӕ дӕр, нырыккон автортӕ, иууылдӕр сӕ ӕвӕрдзыстӕм, уый тыххӕй ма поэты чиныг куы райса йе мбырдгонд, уӕд ӕмдзӕвгӕтӕй ис фенӕн йӕ цард куыд цыди, нӕ, цавӕр зындзинӕдты сӕрты ахызти, йӕ зӕрдӕ цӕмӕй рухс кодта, цӕуыл сагъӕс кодта. Ӕмӕ уыцы уацмыстӕм гӕсгӕ ис ахӕм спектакль сӕвӕрын. Ома, йӕ уацмыстӕй ӕвдисут поэтӕн йӕ цард. Йӕ цард, о, йӕ цард ӕмӕ йӕ сагъӕстӕ. Артисттӕ уыдзысты ӕви, зӕгъӕм, дӕсны чи кӕсы, ахӕм адӕм? Хорз ӕй бахахх кодтай. Артисттӕ уыдзысты, фӕлӕ уыцы артисттӕ ма хъуамӕ хорз кӕсой ӕмӕ дзы хорз хъӕлӕстӕ уа. Уымӕн ӕмӕ мах сӕ театрдзаутӕм нӕ хӕссӕм, ӕмӕ уыдон алы ныхас дӕр хъуамӕ ӕмбарой, стӕй хъуамӕ дзы алыхуызон акценттӕ ма иронау уӕд иронау, дыгуронау уӕд дыгуронау, ома рӕсугъд чи дзуры ӕмӕ литературон ӕвзагыл чи дзуры, ахӕм артисттӕ. Артисттӕ та республикӕйы ис тынг бирӕ, дӕхӕдӕг ӕй зоныс. Ӕмӕ зӕгъӕм, ӕрыгӕттӕй дӕр искӕмӕн нӕ бон уыдзӕн бацархайын, кӕй фӕнды, уыдонӕн. Ерӕй мах ӕртӕккӕ ӕндӕрхуызон бар. Поэтикон театр уый дӕр театр. Ома иууылдӕр йе гъдауимӕ, ӕрмӕст дзы цы ис, дынджыр декоративтӕ дзы нӕ уыдзӕни. Мӕнӕ зӕгъӕм афтӕ, уымӕн гӕнӕн нӕй, уымӕн ӕмӕ поэтикон театр уый камерон театр у. Камерон театр, ома йе сценӕ дӕр къаддӕр у, йӕ зал дӕр къаддӕр у, фӕлӕ йӕ хъуыды чи у, уый баззади ӕмвӕз академион театримӕ суӕлдай. Уымӕн ӕмӕ театрдзау куы рбацӕуы, уый залӕн йӕ къаддӕрмӕ нӕ кӕсы, стӕй сценӕйы уӕрӕхмӕ нӕ кӕсы, уый кӕсы, цы дзы вдисынц, уый. Уымӕ гӕсгӕ йӕ репертуар дӕр афтӕ арӕзт цӕудзӕнис, ома хуыздӕр уацмыстӕ, хуыздӕр уавӕры ӕвдыст цӕудзысты театрдзаутӕн. Йӕ мидис. Йӕ мидис, уыд. Йемӕ мӕ цыфӕнды зӕгъын уӕдӕ. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн, раздӕр ын гӕнӕн нӕ уыди уыцы театрӕн байгом кӕнӕн ӕви йӕ рӕстӕг ӕрцыдис? Ома йӕ ахадындзинад ӕмӕ ӕрфӕзындысты уыцы Цӕй, ӕргомӕй нӕ дзурдзыстӕм. Раздӕр равдысты хуызӕн йӕ рӕстӕгыл. О, йӕ рӕстӕгыл. Уымӕн ӕмӕ Фадӕттӕ нӕ уыди, цӕмӕй йӕ байгом. Зӕлинӕ мӕ нал бауагъта дзурын, фадӕттӕ нӕ уыди. Йӕ хъуыды рагӕй уыди. Фӕлӕ ӕз ын зӕгъын, ахӕм рӕстӕг, ӕвӕццӕгӕн, вӕййы ӕмӕ иуӕй-иу хатт бирӕтӕ нӕ фембарынц, цы къалиуыл фӕбадынц, уый куы фӕлыг кӕнынц, уӕд нӕ. Ӕндӕр бауырнӕтӕ, хиай у историкон уац. Уымӕн ӕмӕ нырмӕты фадат нӕ уыди. Кӕс-ма, цас диссӕгтӕ уыдзӕн. Поэттӕн сӕ бон уыдзӕни уым сӕ чингуытӕн презентаци кӕнын. Уым поэтӕн йӕ бон уыдзӕнис йӕ гуырӕн бон авторский вечер дӕр скӕнын. Уым гӕнӕн уыдзӕнис, уӕд ӕм исчи куы рцӕуа дӕ сыхӕгтӕй, уӕд уым дӕ бон дӕ бон уыдзӕнис изӕр саразын. Ӕмӕ бирӕ, бирӕ, бирӕ Цӕмӕй бынатмӕ Стӕй ма дзы хъӕуы сӕрмагондӕй йын уыдзӕн. Стӕй ма Ома литературон куыст райдайдзӕнис, райдайдзӕнис. Ӕмӕ уымӕй хуыздӕр ма литературӕ у фыццаджыдӕр ӕвзаг. Ома мах ӕвзагыл ноджы парахатдӕр кӕндзыстӕм. Стӕй ма ахӕм диссаджы хъуыддаг ӕнӕзӕгъгӕйӕ нӕ, ӕвӕццӕгӕн, ермӕнӕ ӕртӕккӕ фестиваль тыххӕй дӕр зӕгъдзыстӕм, мӕнӕ ӕртыккаг аз цӕудзӕни, фӕлӕ уыцы фестивалы фӕлгӕты мах цӕттӕ кӕнӕм антологи, ирон поэтты антологи нӕ классикты. Ӕмӕ махӕн ӕр бирӕ классиктӕ хъуыстгонд сты, нӕ? Ӕр сӕ нӕмттӕ алкӕддӕр вӕййынц ӕмӕ се мдзӕвгӕтӕ сын фӕахуыр кӕнынц, ерысты мӕнӕ конкурсты дӕр куы уыдон, уыдон ӕмдзӕвгӕтӕ фыццаджыдӕр. Фӕлӕ ӕз мӕхӕдӕг ӕвзӕрстон уацмыстӕ уыцы чиныгмӕ. Мӕ ахӕм Тынг, афтӕ тынг бадис кодтон, чидӕртӕ афтӕ куыддӕр фӕстейӕ аззадысты, фӕлӕ сты тынг курдиатджын. Ер ӕнӕзӕгъгӕ дӕр нӕ, ер Хӕмыцаты Албег. Уымӕй диссагдӕр лирик, ӕвӕццӕгӕн, ирон литературӕйы нӕма уыди. Ӕз дӕр фыццаг хатт фӕкомкоммӕ дӕн йе мдзӕвгӕтӕм, фӕлӕ сӕ взарын куы райдыдтон, уӕд дзы мӕ бон равзарын дӕр нӕ уыди, уый тыххӕй мӕ иууылдӕр уыдысты. 20 ӕмдзӕвгӕ равзарын хъуыдис. Хорз ӕмӕ алчидӕр аккаг уыди, цӕмӕй йӕ ратӕлмац кӕной уырыссаг ӕвзагмӕ. Стӕй ма Уалыты Лаврент, уый дӕр у тынг диссаджын, диссаджы курдиатджын адӕймаг. Мӕ ӕз кӕм вӕййын, уым сӕ нӕмттӕ арӕхдӕр фӕдзурын, цӕмӕй адӕм дӕр сӕ хъусой ӕмӕ зоной ӕрмӕст хъуыстгонд классиктӕ кӕй не сты курдиатджын, фӕлӕ ма куыддӕр афтӕ фӕсте чи аззадысты. Ӕвӕццӕгӕн ма сӕ фырнымды тыххӕй. Ӕвӕццӕгӕн, ӕвӕццӕгӕн. Дзаболаты Хазби. Ну, Хазби уӕддӕр куыддӕр йӕ кой вӕййы уыцы Цӕгӕдӕр афтӕ у. Уый мӕнӕ ӕртынӕм азты дӕр уыди уыцы уынусыны. Уый фӕстӕ дӕр, зӕгъӕм, афтӕ цард афтӕ уыди мӕ-иу курдиатджын адӕймагӕн цалынмӕ марди, уӕдмӕ йын-иу йӕ курдиаты кой кӕнгӕ дӕр нӕ кодтой. Ахӕм Уый мӕнӕ нывгӕнджытӕм фылдӕр хауы. Нывгӕнджытӕм дӕр, артисттӕм дӕр, алкӕмӕ дӕр бирӕ хауы. Нӕ Ерсагирӕн ахӕм диссаджы поэттӕ нӕм и, мах дӕр нӕ Зӕлинӕ расагъта. Нӕмттӕ хъуыстам Шамил, Камал, Ӕхсар, афтӕмӕ дарддӕр нӕ. Фӕлӕ дзы разындис ноджы ма курдиатджындӕр адӕмтӕ. Уыдоны нӕмттӕ зонгӕ дӕр скъолайы программӕ чи зоны бынтондӕр не сты уыцы нӕмттӕ, фӕлӕ мах ӕртӕккӕ цӕуыл архайӕм? Мах хӕстӕгдзинадмӕ гӕсгӕ не взарӕм, нӕ? Мах ӕвзарӕм курдиатмӕ гӕсгӕ. Уыцы уацмыс рӕсугъд куы уа ӕмӕ цӕгафтӕ алцӕмӕй дӕр цӕттӕ куы уа, мӕ уырыссагау чи кӕсы, уыдон фылдӕр сты ӕмӕ уыдон куы бамбарой, уӕд нӕ иумӕйаг литературӕйы кад бӕрзонддӕр цӕуы. Мӕнӕ Зӕринӕ ӕвдисӕн фарон Шамилы чиныг уырыссаг ӕвзагмӕ куы ратӕлмац кодтой, бауырнӕд уӕ, абоны боны Шамил ӕппӕт Уӕрӕсейы афтӕ мын кӕм дам уыди нырмӕ Йӕ ном ногӕй Йӕ ном ногӕй. Мӕ ууыл архайӕм, ӕндӕр дзы адӕймаг йӕ хӕдзарӕн дӕр бынтӕ нӕ кӕны. Ӕнӕмӕлгӕ полк, зӕгъгӕ, загътат, уырдӕм кӕй мӕй аразут уыцы проект? Ер ӕнӕмӕлгӕ полкимӕ ивгъуыд азы мӕнӕ дыккаг фестиваль куы уыди Ирон фӕндыр, уӕд ӕнӕмӕлгӕ полк дӕр нӕ фарсмӕ ӕрлӕууыди Бокоты Эльбрус, йӕ сӕргълӕууӕг, ӕмӕ йе ххуысӕй рауагътам чиныг. Нӕ ирон поэттӕ хӕстмӕ чи ацыдысты ӕмӕ чи нал сыздӕхтысты, уыдон ӕмдзӕвгӕтӕ. Ӕмӕ уыцы ӕмдзӕвгӕтӕ ратӕлмац кодтой уырыссаг ӕвзагмӕ, уыдон уыдысты Уралы тӕлмацгӕнджыты къорд. Сӕ сӕргълӕууӕг уыди Нина Александровна Ягодинцева, Челябинскы паддзахадон университеты профессор. Ӕмӕ уӕд чиныг рауагътой Мӕскуыйы челнок, зӕгъгӕ, ахӕм рауагъдады иууылдӕр уыди лӕвар. Уый дӕр зӕгъын фӕхъӕуы, ӕмӕ иууылдӕр нӕ тӕлмацгӕнджытӕ кусынц лӕвар немӕ. Иу дӕр дзы ӕхцайы кой никуыма скодта ӕмӕ мӕм гӕсгӕ не скӕндзӕни. Ӕмӕ вот уыцы чиныг йӕм презентаци скодтам, йӕ ном та уыд «В живом строю». Уый хӕстӕй чи не сыздӕхти, уыцы поэттӕ. Фӕлӕ ма дарддӕр мӕнӕ цалдӕр мӕйы размӕ уыдыстӕм Уралы, Челябинскы, стӕй Екатеринбурджы. Уырдӕм нӕ ахуыдтой ӕмӕ ма уыцы чиныг уым дӕр ма презентацигонд ӕрцыди, уымӕн ӕмӕ чи йыл куыста, уыдон уырдыгӕй сты. Мӕ уыдон дӕр фӕндыди, цӕмӕй сӕ райгуырӕн бӕстӕйы, сӕ горӕт кӕм цӕрынц, уым дӕр ӕй фехъусой, ахӕм стыр куыст бакодтой. Ӕмӕ ацы аз дӕр ацы ӕнӕмӕлгӕ полчы сӕргълӕууӕг Эльбрус уый дӕр кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ирон ӕвзагыл йӕ зӕрдӕ тынг афтӕ риссы ӕмӕ фӕхъуыды кӕны, цӕмӕй баххуыс кӕна, цӕмӕй фӕкӕса. Ӕмӕ иу бон афтӕ амбӕлдыстӕм ӕмӕ та иумӕ хъуыды кодтам ӕмӕ райгуырди ахӕм хорз, диссаджы хорз проект. Раздӕр ахӕм проект махмӕ никуы уыди. Махмӕ ис бирӕ хъайтартӕ, нӕ? Фӕлӕ дзы о, сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы чи архайы, уыдон. Ӕмӕ дзы ис Уӕрӕсейы хъайтарты ном чи хӕссы, ахӕмтӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ дӕс сты. Ома Хуссар Ирыстоны ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны. Ӕмӕ уыцы хъайтартӕн мах рауадздзыстӕм ахӕм сӕрмагонд чиныг. Уый уыдзӕни проект, цалдӕр чиныджы дзы уыдзӕн цикл. Фӕлӕ фыццаг чиныг уыдзӕни ахӕм, ӕмӕ уырдӕм хаст ӕрцӕудзысты сӕ биографитӕ, стӕй ма цӕмӕй сфӕлдыстадон чиныг уа. Уӕрӕсе хуыздӕр поэттӕ сӕ прозаикон ӕрмӕджытӕм гӕсгӕ ныффысдзысты балладӕтӕ. Алы хъайтарӕн дӕр балладӕ ныффысдзысты сӕрмагондӕй йӕ номыл ӕмӕ ахӕм чиныг рацӕудзӕни. Ӕмӕ ӕз бадзырдтон Нина Александровна Ягодинцевамӕ, ӕмӕ йӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди уыцы хъуыддаг, уый тыххӕй мӕ хъуамӕ уыцы уаргъ исчи йӕхимӕ райса. Ӕмӕ загъта, ӕз сӕмбырд кӕндзынӕн уыцы поэтты къорд ӕмӕ сӕ сразӕнгард кӕндзынӕн, уый тыххӕй мӕ поэттӕн фӕхъӕуы ахӕм цыдӕр диссаджы ныхӕстӕ зӕгъын, цӕмӕй сӕ зӕрдӕйы бахиза ӕмӕ цӕмӕй хорз уацмыстӕ рауайой. Ӕмӕ уыцы къорд дӕр ӕмбырдгонд ӕрцыди, ӕмӕ адӕм кусын райдыдтой. Ахӕм хорз проект аразӕм. Уый уал иу хатт мӕ зӕгъын фыццаг чиныг уыдзӕн, фӕлӕ ма дзы цалдӕр чиныджы уыдзӕни. Уый Эльбрус мӕнӕй айразмӕ цалдӕр бон размӕ ам форум уыди, ӕнӕмӕлгӕ полчы хицауад дӕр ӕрбацыдысты, ам уыдысты ӕмӕ Эльбрус уый загъта, ахӕм хъуыддаг, хорз хъуыддаг аразӕм. Мах зонӕм бирӕ, бирӕ зӕгъгӕ, афтӕ бирӕ дӕр нӕ зонӕм ӕргомӕй куы дзурӕм, уӕд, зӕгъӕм, Фыдыбӕстӕйы хӕсты рӕстӕг чи архайдта, уыдон Кочысаты Мухарбег, уый Калоты Хазби. Фӕлӕ гъер, зӕгъӕм, уыдис ахӕм Елехъоты йӕ ном бӕлвырд нӕ зонын, мӕ гӕсгӕ Мурат, ӕмӕ бирӕ азты дӕргъы йӕ ингӕн кӕм и, уый дӕр ничи зыдта. Хӕрзӕрыгонӕй амардис 40 азы ӕмӕ мӕнӕ аивӕдты лицей сӕхимӕ райстой уыцы хӕс ӕмӕ йын йӕ цырт схорз кодтой, сдзӕбӕх ӕй кодтой. Мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йе мдзӕвгӕтӕ дӕр ын бакастысты, ногӕй ногӕй йӕ ном Нӕ чиныгмӕ нӕ бахаудта уый? Ис дзы нӕ чиныг? Уымӕ гӕсгӕ зӕгъын, ахӕм нӕмттӕ куы раргом кӕнат, ӕвӕццӕгӕн, уый стыр куыст у. Стӕй рӕзгӕ фӕлтӕрӕн фыццаджыдӕр. Зӕгъӕм, дӕ бон музей кой дӕр не скодтам, ома сармадзантӕ куы фӕдзурынц, уӕд музӕтӕ дам бамбарынц. Иркӕс-ма кӕд ӕрыгӕттӕ уыдысты, нӕ мах уыцы бирӕтӕ дзы кӕмӕн дзы фондз ӕмдзӕвгӕ уыди, кӕмӕ ӕхсӕз нӕ, фӕлӕ цы взагӕй фыстой ӕмӕ цы хъуыдытӕ фыстой, ахӕм диссаг сты, нӕ Иркӕс-ма цас 80 азы раздӕр, фӕлӕ сӕ ныхас къаддӕр уыди ӕмӕ ӕндӕрхуызон 17 азы, 18 азы, 20. Зӕрдӕйӕ фыстой, зӕрдӕйӕ фыстой. Ма ӕгайтдӕр ма уырыссаг ӕвзагмӕ тӕлмацгонд ӕрцыдысты, ма сӕртӕккӕ уырыссаг ӕвзагыл чи кӕсы, уыдон се ппӕт интернет дӕр сты. Мӕнӕ Челябинскы презентаци куы уыдис, университеты уыди презентаци, ӕмӕ йӕ ацы чиныгӕй райдыдта. Ӕмӕ Уыцы адӕм йӕ афтӕ тынг бадис кодтой, ахӕм ӕрыгӕттӕ цӕгдӕр нӕ, фӕлӕ куыд сӕ зӕрдӕтӕ куыд тырныдтой уыцы уӕлахиздзинадмӕ нӕ, ӕмӕ ӕцӕгдӕр афтӕ цы рухс адӕм уыдысты. Ӕмӕ уыцы мадзал куы фӕци, уӕд мах иууылдӕр иумӕ банкъардтам ахӕм диссаджы хабар. Кӕд алы рӕтты цӕрӕм нӕ, алы ӕвзӕгтыл дзурӕм, фӕлӕ уӕддӕр нӕ бӕллицтӕ иу сты, нӕ не нкъарӕнтӕ иу сты, иумӕ тырнӕм сабыр цардмӕ. Ӕмӕ уый кӕй банкъардтам иууылдӕр иумӕ, уый мӕмӕ гӕсгӕ ацы хабар се ппӕтӕй вазыгджындӕр уыди. Лада Хердабонды ныхасмӕ гӕсгӕ, ома ӕрыгӕттӕй зӕгъгӕ фыстой, ныртӕккӕ дӕр кӕдмӕ хъуыды кӕныс, уымӕй размӕ нӕм равдысты уыдис Бызыккаты Батрадз, нӕ? О, мады тыххӕй ӕмдзӕвгӕ куы ныффыста, ныр та ӕрӕджы дӕ райсом хорз Ирыстоны редакциимӕ ацыдыстӕм Фиагдонмӕ уым истам цавӕрдӕр ӕрмӕгмӕ нын уым та бакасти ӕмдзӕвгӕ ныртӕккӕ сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы чи архайы, уыдоны тыххӕй мӕ дисы нӕ бафтыдта, уый цы ӕмдзӕвгӕтӕ райдыдта Знон скъоладзау. О, мӕнӕ кӕмдӕр ахуыр кӕнай рохмӕ кӕм уый Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ахуыр кӕны ӕндӕрӕн, фӕлӕ тынг ӕй фӕнды зонын, мӕнӕ раджы дӕр интернеты федтон, ома адӕмӕн фыссынц, Эрманы чи фӕхъуыд не хсӕн ӕрыгон лӕппутӕй уыдоны номыл дӕр фыссы. Уый бирӕ цӕуылдӕрты. Мӕнӕ ацы проекты иу чиныг дӕр афтӕ снысан кӕндзыстӕм, ома уыцы чиныгмӕ ӕрцӕудзысты ӕмбырдгонд сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы тыххӕй чи фыссы, ахӕмтӕ дӕр бирӕ ис, стӕй ма уым чи архайы ӕмӕ уыдонӕй чи фыссы, ахӕмтӕ дӕр ис. Ӕмӕ иу чиныг цы рауадздзыстӕм, ахӕм поэтикон ӕмбырдгонд. Мӕнӕ Хетӕгкаты Зӕлинӕ, зӕгъгӕ, ахӕм кусӕг нӕм ис, ӕмӕ уый фӕкӕны равдыстытӕ. Ӕмӕ кӕд нӕ рӕдыйнаг Гаглойтӕ мӕмӕ гӕсгӕ ӕмдзӕвгӕтӕ фыссы, ныртӕккӕ фӕцӕф ис, хъыгагӕн, ма ӕртӕккӕ ам ис хӕдзары, фӕлӕ уӕддӕр архайы. Ӕмӕ ахӕм адӕмы тыххӕй. Уымӕ хорз хъуыддаг у. Еркӕс ма цыдӕриддӕр. Кӕддӕриддӕр адӕймаг ногӕй райдайы фыццаг зын вӕййы, нӕ фӕлӕ куы ахъуыды кӕнай, уӕд саразӕн ӕй ис. Стӕй ма афтӕ фӕзӕгъын, хайры хъуыддагӕн нӕ рауайгӕ нӕй, нӕ? Герман нӕ ныхас дӕр дӕ бон дӕхӕдӕг загътай, рӕгӕты тыххӕй нӕ загътай. Герман ацы ӕртӕккӕ фестивалӕн ма рахиздзыстӕм, уым нӕм ахӕм хъуыды и, цӕмӕй ӕппындӕр кӕй нӕма зонынц, мӕнӕ абон фыссын чи райдыдта, зӕгъ, абон ном ӕмӕ нырыгӕттӕ, уыдонӕй равзарӕм сӕ хуыздӕртӕ ӕмӕ уыдонӕн дӕр чиныг рауадзӕм. Уый мӕнӕ Зӕлинеры хъуыды уыди. Цӕмӕн? Уымӕн ӕмӕ куы нӕ хъомыл кӕнай, абон цы куы нӕ ххуыс кӕнай, ӕрыгон фыссын кӕй фӕнды, ӕмӕ сӕ раст фӕндагыл куы нӕ агурай, уӕд та сомбон бынтондӕр баззайдзыстӕм ӕдзӕрӕгӕй поэзийы кӕм литературӕйы мидӕг. Уымӕн ӕмӕ хъомыл кӕнын хъӕуы курдиатджын адӕм, ӕххуыс сын кӕнын хъӕуы, уӕд афтӕмӕй исты уыдзӕни. Стӕй уыдоны фӕрцы мах фидӕнмӕ хӕссӕм нӕ абоны истори. Уыд, уыд. Куыд фӕзӕгъынц, фысӕнгарзӕй, дам, фысӕнгарз кардӕй цыргъдӕр у ӕмӕ бӕлвырдӕй нал зонын цы ныхас, фӕлӕ тыхджындӕр. Нӕхи университет фӕвӕййынц филологон, уырыссаг, ирон, фӕлӕ дзы бирӕты литературӕйы куыст нӕ фӕкӕнынц, ахуыргӕнджытӕ, фӕлӕ дзы поэттӕ не свӕййынц. Семӕ кусын хъӕуы, мӕнӕ диссаг. Куы нӕ кусай, поэзимӕ, литературӕмӕ алчи ныфс нӕ хӕссы. Мӕн гыццылӕй расхойын хъӕуы, баххуыс ын кӕнын хъӕуы. Уӕд, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ Зӕлинӕйӕн йӕхӕдӕг зӕгъы, Шавилини рӕстӕджы ныфс куы нӕ дзы бауагътаид, уӕд абон Зӕлин дӕр, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ нӕ рахъомыл уыдаид. Стӕртӕккӕ бирӕ ӕрыгӕттӕ фсӕрмы дӕр кӕнынц, ныфс сӕ нӕ вӕййы. Мӕнӕ йӕ райдта йӕхи ӕргом кӕнын, уый у Уртаты Сӕрмӕт. Хъыгагӕн, ныртӕккӕ махимӕ нӕма кусын, нал кусын, нӕ зон, фӕлӕ бирӕ дзӕбӕх ӕмдзӕвгӕтӕ райдта фыссын, йӕ хызӕгмӕ йын фӕкӕсын, йӕ сыфмӕ ӕмӕ йӕхи ргом кӕны куыд уырыссаг ӕвзагыл фыссы, афтӕ ирон ӕвзагыл дӕр. Ӕмӕ йе сымах куысты фӕрцы ахӕм адӕм ӕргом кӕндзысты сӕхи. Зелен, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ адӕймаг цӕстуарзон куы уа, уӕд йӕ хъуыддӕгтӕ хайыр вӕййынц, нӕ? Дӕ нысанмӕ цы хъуыдытимӕ цӕуыс, уымӕй бирӕ аразгӕ у. Кӕд дзы дӕхицӕн исты зӕгъӕм, бӕркӕдтӕ исынмӕ хъавыс, уӕд дзы ницы рауайдзӕни. Кӕд дзы хъавыс дӕ адӕмӕн хорздзинад ӕрхӕссын, уӕд дзы бирӕ цыдӕртӕ рауайдзӕни. Мӕ мӕнӕ ацы хъуыддӕгтӕ дӕр ӕвдисӕн сты, уыдон ӕрмӕст рӕсугъд ныхӕстӕ не сты. Махмӕ ныр цӕй кой кӕнӕм, уый тыххӕй ма махӕн нӕ фестивалы баззайынц чингуытӕ, баззайынц хорз хъуыддӕгтӕ, презентацитӕ ӕмӕ уыдонмӕ гӕсгӕ ӕвдисӕн сты, уый уыцы хабӕрттӕн цы кӕнӕм. Ӕмӕ гъер, Зӕлинӕ, куы рхъуыды кӕнӕм, зӕгъӕм, ды фыццаг ӕхсӕвты куы кодтай, гъер мӕнӕ литературӕйы уӕлдайдӕр ӕмдзӕвгӕтӕ фыссын куы райдыдтай, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, дӕуӕн дӕр ахӕм рӕстӕги уыдис, ӕмӕ-иу кӕмдӕр гуырысхо дӕр кодтай, фыссон ма фыссон, ӕви уыцы хъуыддӕгтӕ куы афӕлгӕсай гъер дӕ царды хабӕрттыл, уӕд ныртӕккӕ ӕфсӕрмы чи кӕны, иу ӕмдзӕвгӕ ныффыста ӕмӕ йӕ айрох и, зӕгъгӕ, гъер мӕ ныффыссын мӕ нӕ рауади, мӕ фӕуагъта. Ахӕмтӕ дӕр бирӕ куы ир, уыдонӕн цавӕр ныхӕстӕ ссардзынӕ? Ӕз ныр дӕр гуырысхо кӕнын. Фыссон ӕви ма фыссон. Мӕ уый раст у. Уый тыххӕй ма ӕрмӕстдӕр, ӕвӕццӕгӕн, бахатыр кӕн, фӕлӕ сӕрхъӕн адӕймаг гуырысхо нӕ фӕкӕны, исты кӕрхайы уӕд, ома ӕз алцыдӕр зонын, уымӕн гӕнӕн нӕй. Ӕрмӕн ӕз тӕлмац куыст кӕнын, нӕ бирӕ цыдӕртӕ ратӕлмац кодтон. Ӕмӕ цас фылдӕр тӕлмац кӕнын зындгонд классикты уыйас фылдӕр гуырысхо кӕнын, ома фыссон ӕви ма фыссон. Уымӕн ӕмӕ адӕймаг цасфӕнды куы зона, уӕддӕр хъуамӕ ахуыр кӕна. Уый у ӕцӕгдӕр у афтӕ. Ӕмӕ мӕнӕн ахӕм хъуыды ис, мӕ зӕрдӕ ис, мӕнӕ нӕ фысджыты цӕдисы поэтикон секцийы сӕргълӕууӕг дӕн. Ӕмӕ ӕртӕккӕ мӕнӕ фестивалы куыст кӕнӕм, фӕлӕ гыццыл нӕ куы равдӕла, уӕд уыцы ӕрыгон адӕмы йӕ хъус чи дары поэзимӕ, уыдон хъуамӕ мах ӕрӕмбырд кӕнӕм нӕ фысджыты цӕдисы фӕлгӕты, цӕмӕй семӕ архайӕм. Уый тыххӕй ӕмӕ мах не рцыдӕриддӕр кӕнӕм, уыдон мах кӕнӕ ныууадзӕм, афтӕ бынты хуызӕн, уӕд сӕ дарддӕр чи ахӕсдзӕни. Мӕ ууыл хъуыды кӕнын хъӕуы. Алы адӕймаг дӕр хъуамӕ хъуыды кӕна йӕ фӕстӕ йӕ фидӕн чи баззайдзӕн мӕ дӕ фӕстӕ иронау куы ничуал дзура, куы ничуал кӕса, уӕд сӕ кӕмӕн фыссыс, кӕмӕн сӕ тӕлмац кӕныс. Ныртӕккӕ Герман Валерий ӕвӕццӕгӕн зӕгъдзӕни, тынг сцыбӕл сты ӕрыгӕттӕ ирон ӕвзагмӕ, ирон литературӕмӕ, социалон хуызты та уӕлдайдӕр, иууылдӕр парахат сты хъуамӕ цавӕрдӕр ӕрӕфты фыдынд дзырд у, фӕлӕ трендтӕ, зӕгъгӕ, кӕй хонынц, ахӕмтӕ дӕр сног кодтой, чи ӕмдзӕвгӕтӕ кӕсы, чи, зӕгъӕм, цавӕрдӕр чысыл спектакльтӕ аразы, фӕлӕ уӕддӕр Иродомӕ та цавӕр цӕстӕнгас дарыс, Валерий? 1936 азы Фысджыты цӕдисы уыди съезд ам Дзӕуджыхъӕуы. 100 азы размӕ ввахс. Ӕмӕ, дам, ирон ӕвзаг фесӕфдзӕни, зӕгъгӕ, дзырдтой. Фӕлӕ бауырныдта. Бирӕ рӕстӕг рацыди, ӕмӕ уӕддӕр ирон ӕвзаг нӕ фесӕфдзӕни, ӕмӕ уый дзурын нал архайын нал хъӕуы. Ӕдзух додой куы кӕнай, уӕд адӕймаг додойаг фӕуыдзӕни. Мӕ архайын хъӕуы. Уый тынг хорз у, гайддӕр ма дӕхӕдӕг ӕрыгон чызг дӕр ӕмӕ дзы ӕвӕццӕгӕн фылдӕр уыныс. Ӕгайддӕр ма. Уымӕн ӕмӕ уӕддӕр адӕймагӕн йӕхидзинадӕн ферох кӕнӕн нӕй. Уд нӕ баивдзынӕ. Вӕййы афтӕ ӕмӕ адӕймаг зивӕг кӕнынмӕ йӕ нӕ фӕнды цыдӕртӕ, фӕлӕ дӕм дӕ уды куы уа, уӕд абон райсом уӕддӕр ӕвзаг дӕр базондзынӕ, ӕгъдау дӕр базондзынӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ ӕртӕккӕ ахӕм рӕстӕг ӕрцыди мӕ удтӕ фидардӕр сты ӕртӕккӕ ӕрыгон фӕсивӕдӕн. Уымӕ гӕсгӕ ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, афтӕ дарддӕр куы ацӕуа, уӕд скъола дӕр хуыздӕр райдыдтой ӕртӕккӕ ирон мадӕлон ӕвзагмӕ. Уӕд фӕсивӕд дӕр фылдӕр патриоттӕ сты ныртӕккӕ зӕгъӕм, нӕ? Ӕмӕ алы патриот дӕр, ӕвӕццӕгӕн, фӕхъуыды кӕны мадӕлон ӕвзаг. Уымӕн ӕмӕ мах Ирыстоны цӕрӕм, кӕм чындзӕхсӕв стӕм, кӕм куывды стӕм, кӕм зианы ӕмӕ алкӕй дӕр фӕнды ирон ӕгъдау зонын, стӕй иронау дзурын, зӕгъгӕ, нӕ мадӕлон ӕвзагыл. Уымӕ гӕсгӕ, ӕвӕццӕгӕн, ацы театртӕ дӕр, ацы фестивальтӕ дӕр мах иуылдӕр иу бӕлӕгъ стӕм. Иу науыл бадӕм, цыфӕнды куы фӕкӕнӕм, уӕддӕр. Денджыз та у цард, ӕмӕ дзы иумӕ куы нӕм, уӕд фӕдӕлдон уыдзыстӕм. Хицӕн кӕнын фӕлтау нӕ хъӕуы. Уӕрӕсейы адӕмӕн дӕр, Уӕрӕсейы фысджытӕн, уыдон сты тынг зындгонд адӕм. Сӕ царды бирӕ хорздзинад скодтой уырыссаг литературӕйы, ныр та ма ирон литературӕйы дӕр кӕнынц. Ӕмӕ сӕм мах цымыдисаг кӕсӕм, уымӕн ӕмӕ стӕм ирон адӕм. Ис нын нӕхи взаг, нӕхи гъдӕуттӕ, нӕ нӕхи цардыуаг, нӕхи цӕстӕнгас цардмӕ. Ӕмӕ уымӕй сӕм ахӕм ӕнахуыр кӕсӕм, ома хорзырдыгӕй ӕнахуыр. Мах дӕр урсагау куы дзурӕм, урсагау куы фыссӕм, уӕд ахӕмтӕ сӕхимӕ дӕр тынг бирӕ ис. Уырыссаг ӕвзагыл чи фыссы, ахӕм адӕм тынг бирӕ, стӕй тынг курдиатджынтӕ. Ӕмӕ мах дӕр семӕ ӕмрӕнхъ ӕрлӕудзыстӕм, ӕндӕр дзы ницы уыдзӕни. Фӕлӕ мӕнӕ Валерӕ куыд загъта, стӕй дӕхӕдӕг дӕр тынг диссаджы дзӕбӕх кӕсыс ӕмдзӕвгӕтӕ. Ӕз дӕм арӕх фӕхъусын. Мӕ мӕнӕ фарстай Валерӕйы театры тыххӕй, мӕ мӕнмӕ гӕсгӕ мӕнӕ дын дыууӕ диссаджы рӕсугъд Фӕлӕ мӕхи бауагътай, знӕгдӕр равдыст фӕуа цы зӕгъдзӕн сӕрмагондӕй. Ома ӕмдзӕвгӕтӕ кӕсӕм театры, нӕ? Изӕрыгон цӕуылнӕ ӕмбӕлы? Иу рӕстӕг мӕнӕ куы ма нӕм ис уацхӕссӕг Саулохты Лана, зӕгъгӕ, нӕ амонӕг, уый Пелиты Сабинӕимӕ дӕр цавӕрдӕр ахӕм поэтикон изӕр скодта ӕмӕ бирӕ фӕндтӕ йӕм уыдис, фӕлӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ нӕ лӕууыдысты. Чи зоны ӕмӕ сын кӕд ӕвӕццӕгӕн сӕ фарсмӕ ома нӕ зыдтой, кӕмӕй фӕдзуры, ӕвӕццӕгӕн иу изӕр у поэтикон изӕр, уый та у театр. Театр кӕцы... Нӕ ныхас ахӕм дзӕбӕх цӕуыртӕ кӕнӕм, раст цыма мӕнӕ бинонты бадт кӕнӕм. Цы хъуыды дзы уыди, мӕнӕ фӕсӕмӕ рох кодта. Уыцы площадкӕйы схонӕм нӕ, уым бар уыдзӕни дӕуӕн дӕр, дӕуӕн дӕр, ома абон кӕй фӕнды цыдӕр саразын аивады мидӕг, табуафси, ӕхца фидын дӕр дӕр нӕ хъӕуы, мӕнӕ дын сценӕ, мӕнӕ дын зал, кӕд дӕм исты хорз хъуыды ис, цӕмӕй йӕ равдисай мӕ дӕ профессионалон ӕгъдауӕн баххуыс уӕд, табуафси, ома ӕрыгон режиссертӕ, ӕрыгон рабон ма чи ис, продюсертӕ зӕгъӕм, нӕ, уый сӕйрагдӕр уый тыххӕй у. Ӕхца дӕр дзы кусын хъӕуы, ӕмбарӕн, чи кусы, уыдоны фидын хъӕуы. Фӕлӕ дзы нӕ бон у, сӕйрагдӕр уый тыххӕй у. Ӕрыгон фӕсивӕдӕй кӕд искӕй фӕнды ӕмӕ йӕхи равдиса ӕмӕ йӕ курдиатыл бакуса фылдӕр, табуафси, нӕ дӕ хъӕуы агурын. Хорз фӕрӕз у ныртӕккӕ мӕнӕ студенттӕн сӕхи равдисынӕн. Уыд, уыд, уыд. Ома йӕ хъуыды ӕрмӕст мӕнӕ, ӕвӕццӕгӕн, чи нӕм кӕсы, уыдон дӕр ӕмбарынц, мӕнӕ театр скодтой, цӕмӕй сӕхи хъуыддӕгты кӕнын. Нӕ, уый у не ппӕты тыххӕй дӕр. Уымӕн ӕмӕ цы кусӕм, уый не ппӕты куыст дӕр у. Ӕвзагыл кусӕм, литературӕйыл кусӕм. Ӕмӕ уӕддӕр кӕд ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм? Айдӕ цӕттӕ у, кӕд уӕм бацӕуӕм? Июлы кӕрон уыдзӕни официалон игом. Июлы кӕрон. Уымӕн ма нӕ хъӕуы, уымӕн ӕмӕ дзырдтӕ цалцӕг кӕнӕг цыдӕртӕ Ӕмӕ сусӕгдзинӕдтӕ нӕ раргом кӕнын, куыд ӕй байгом кӕндзыстут? Куыд зоныс? Ууыл нырма хицӕнӕй куыст цӕуы. Хицӕн куыст уыдзӕн, дзырдгӕ зӕгъдзынӕн. Ер цыфӕнды сценарий куы ныффысса мӕнӕ Зӕлинӕ, уӕддӕр цалынмӕ площадкӕ фенай, цалынмӕ залмӕ бацӕуай ӕмӕ дзы ӕрбадай, уӕдмӕ нӕ бамбардзынӕ. Уымӕн ӕмӕ йын йӕ акустикӕ фехъусын хъӕуы, йӕ цырӕгътӕ йын фенын хъӕуы, йӕ бирӕ дзы йе рбацӕуы, адӕймаг райдайа архайын. Уый афтӕ хуыздӕр уыдзӕн, уый та афтӕ хуыздӕри. Мӕ мах нымӕ нӕхӕдӕг не мбарӕм. Ӕз уын зӕгъын, фӕтӕген цырагъӕй райдайут. Дарддӕр уыдзӕнис хорз алцыдӕр. Ӕз разузнӕ сусӕгдзинӕдтӕ. Сылгоймаг сӕ хорз фӕдзуры. Йӕ логотип дӕр нын Фестиваль тыххӕй нӕ загътай, Зӕлинӕ. Ӕртӕккӕ уал театры тыххӕй радзурон. Ӕмӕ иу фондз минуты ма нын ис рӕстӕг. Логотип дӕр нын цӕттӕ у. Ис ахӕм диссаджы курдиатджын нывгӕнӕг ӕмӕ поэт Сергей Ивкин. Пушкины Руслан ӕмӕ Людмила куы ратӕлмац кодтон, уӕд мын уыцы Сергей Ивкин уыди иллюстратор. Ӕмӕ уый ӕртӕккӕ ӕрбарвыста. Уралы у тынг зындгонд Урал. Стӕй ма у нӕ тӕлмацгӕнджытӕй иу. Ӕз ӕй ӕрбахуыдтон нӕ къордмӕ ӕмӕ сразы ӕмӕ уый дӕр уый та Хӕмыцаты Албеджы ратӕлмац кодта уацмыстӕ. Мӕнӕ ной логотип дӕр сарӕзта ӕмӕ мӕнӕ зӕгъӕн ис мӕ концертон программӕ дӕр цӕттӕ у. Ахӕм сусӕгдзинӕдтӕ дзы. Июлы кӕронмӕ ма цы пълан кӕ? Денджызмӕ кӕд нӕ ацӕуат, уӕд уыл фӕхондзысты. Нӕ, мах кусгӕ кӕнӕм. Фестивалы тыххӕй тагъд радзурон, уымӕн ӕмӕ фондз минуты мӕнӕ ӕртыккаг фестиваль. Мах дыууӕ фестивалы аразгӕйӕ тынг бафӕлладыстӕм. Уый нӕ цӕсгӕмттыл нӕ зынди, фӕлӕ иухатт ма зӕгъӕн, нӕ университеты ректорӕн стыр бузныг гайтар мӕ нӕ фарсмӕ ӕрбалӕууыди. Чиныг Шамилы чиныг уыдон фӕрцы рацыди, фӕлӕ фыццаджыдӕр Тамерлан Мӕрзойты уый алы раз дӕр фыццаг зӕгъ. Ӕмӕ бирӕ адӕм ӕрбамбырд и нӕ фарсмӕ, чи нын баххуыс кодта, уыдон ӕртыккӕ цы номӕй номӕ нӕ дзурдзынӕн. Ӕмӕ ӕртыккаг фестиваль федералон фысджыты цӕдисы уыдоны ныххуыс кӕнын райдыдтой. Сӕхимӕ райстой ӕмӕ нын ӕхцайы фӕрӕзӕй баххуыс кодтой. Уӕрӕсейы уыдис 38 фестивалы ӕмӕ дзы ӕхсармӕстдӕр фидынц авд фестивалы. Цыппарӕн. Уыдонӕй дыууӕ сты Северный Кавказӕй, Махачкалайы он Белые журавли ӕмӕ махон. Ома сӕ зӕрдӕмӕ афтӕ тынг фӕцыди, ӕмӕ мах фестиваль, мах ӕртыккаг хатт кӕнӕм Дагестаны та 45-ӕм хатт, нӕ? 40 азы. Дагестан сӕ йас у, цал адӕмыхатты дзы ис мама? Махӕн. Ӕмӕ ӕххуыс кӕй кӕнынц, нӕ, уый ноджы махӕн нӕ хӕс фӕзындӕр кодта. Уымӕн ӕмӕ кӕд фарон дӕр размӕ уӕддӕр адӕймаг паддзахадӕй ӕхца нӕ иста ӕмӕ кӕмдӕр цыдӕртӕ-иу къуылымпыгонддӕр уыд, иу нӕ фӕсмон кодта. Адон та дын комкоммӕ афтӕ зӕгъы, мӕ дын ӕхца дӕттӕм ӕмӕ нӕ уый сараз. Ӕнӕаразгӕ йын нӕй. Ӕмӕ уый тыххӕй иуӕй хорз у, фӕрӕзтӕ афтӕ нӕ къухы дӕргъӕй кӕй нал цӕуы. Иннӕрдыгӕй та йын ахӕм аргъ скодтой, ӕмӕ уый у махӕн, махӕн нӕ нӕхъӕн Ирыстонӕн уый кад. Уымӕн ӕмӕ нӕ литературӕйы кой кӕнӕм. Не взаджы кой кӕнӕм. Мӕрзойы фырты хуызӕн адӕм фылдӕр кой, уӕд Ома ноджы фылдӕр. Фӕлӕ арӕхдӕр уый ном хъусын, стыр ӕвӕрӕн кӕй хӕссы ирон ӕвзаджы райрӕзтмӕ. Чингуытӕ уадзы нӕ фысджытӕн, ма бирӕ-бирӕ иудзинад. Афтӕ бадӕм ӕмӕ цыма ис нӕ рӕстӕг иу гыццыл ма фылдӕр аныхас кӕнын, афтӕ Цӕуылнӕ нӕм ис, алцыдӕр нӕм ис. Хъусын ын кӕнынц режиссертӕ, иу чысыл дам ма уын ис рӕстӕг, зӕгъгӕ. Мӕ кӕронмӕ фӕуон, кӕд зӕгъ. Ома ацы фестивалы презентацигонд ӕрцӕудзӕнис 15 авторы нӕ курдиатджындӕр поэт ӕмӕ сӕ Зӕлинӕ равдыста. Ӕссӕдзгай ӕмдзӕвгӕтӕ уырыссаг ӕвзагмӕ тӕлмацгонд рацӕудзысты ӕмӕ уыдзӕн чиныг антологи. Никуы ма уыди ахӕм. Уыдис антологиты, фӕлӕ ацы авторты уацмыстӕ йӕ дзы чи бахауд, уыдон ӕвӕццӕгӕн нӕ уыдысты. Уымӕй дарддӕр ма цы Зӕлинӕ чингуытӕ. Уымӕй дарддӕр ма зӕгъын хъӕуы ма ацы фестиваль кӕдӕй дыууӕ скодтам ӕрмӕстдӕр Цӕгат Ирыстоны, уӕд ӕртыккаг уыдзӕни Хуссар Ирыстонимӕ иумӕйаг фестиваль. Ӕмӕ дзы иу бон дӕттӕм Хуссар Ирыстонмӕ, ома ам чингуытӕн цы презентацитӕ скӕндзыстӕм, уыдон иумӕ уырдӕм аласдзыстӕм ӕмӕ сын уым дӕр уыдзӕни презентаци, ныхасгонд стӕм сӕ культурӕйы министрадимӕ, Мамиты Григорий тынг йӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, мӕ загъта, мах дӕр уӕ фарсмӕ уыдзыстӕм. Стӕй ма уыцы фестивалы фӕлгӕты ӕрцӕудзӕни презентаци Николай Федорович Иванов, уый у Фысджыты цӕдисы правленийы бӕрнон секретарь ӕмӕ бирӕ фыссы прозаик у, полковник, в отставке. Ӕмӕ ахӕм диссаджы повесть ис «Пока играет флейточка». Ӕмӕ йын ӕй ратӕлмац кодта нӕ адӕмон фыссӕг Цомартаты Изӕтбег. Уыцы тӕлмац ис рауагъдады. Иу чиныг та уыдзӕни Ивановӕн йӕ йемӕ чи кусы, Нина Попова, Ирыстонӕн у стыр хӕлар, йӕ хӕдивӕг у Ивановӕн, ӕмӕ уый чиныг та, лирикон чиныг ӕмдзӕвгӕтимӕ ратӕлмац кодтон ӕз мӕхӕдӕг. Уый уыдзӕни ноджыдӕр ма иу презентаци, стӕй ма Къоста ирон фӕндыр. Уый зӕгъдзынӕн. А фестивалӕн йӕ Зӕгъӕм афтӕ, ӕнӕуымӕй гӕнӕн нӕй, уый алы фестиваль дӕр хъуамӕ Къоста ирон фӕндыры тӕлмацгонд ӕрцӕуа ӕндӕр адӕмы ӕвзагыл. Ирнӕм Къоста дыууӕ хатты уыди, зӕгъӕм, дыууӕ фестивалмӕ иу хатт авайраг ӕвзагыл рацыди, иннӕ хатт цӕцӕйнаг ӕвзагыл рацыди. Ерасиаз нын та ӕрбаласдзысты хъуымыхъхъаг ӕвзагыл ирон фӕндыр, балхъайраг ӕвзагыл ирон фӕндыр ӕмӕ кӕсгон ӕвзагыл ирон фӕндыр. Ома уый у уӕ фӕтк, цӕмӕй алы фестивалы дӕр уа Къостайы... Къоста куы нӕ ӕрбаласа, уӕд дӕ къах дӕр барбар. Мӕ дис кӕны, нырмӕты нӕ уыди. Ахӕм дисмӕ фӕкӕс, бирӕ дзырдтӕ нырмӕты нӕ уыди. Иугай ӕмдзӕвгӕтӕ уыди алы ӕвзагыл дӕр, нӕ фӕлӕ афтӕ зӕгъӕм сӕрмагондӕй Къоста ӕмӕ ирон фӕндыр Хиос адӕмыхаттыл ӕрцыди. Мӕ ма иу ног хабар ис, кӕд ӕппӕтдунеон фестиваль хуынди, уымӕн ӕмӕ дзы Абхазтӕ ӕмӕ Хуссар Ирыстон уыдысты, нӕ? Уӕд ӕртӕккӕ нӕм баиу уыдзысты Беларус, беларустӕ ӕмӕ таджиктӕ. Уый махӕн у стыр ед, уымӕн ӕмӕ уыдон ӕндӕр паддзахадтӕ сты, фӕлӕ сӕ бафӕндыди, цӕмӕй уыцы фестивалы ӕмӕ уыдон дӕр ӕрласдзысты Къостайы. Уый дӕр бирӕ цӕуылдӕр дзуры. Цас кусут, цас архайут, мӕ мӕм дыууӕ фарсты ис мӕ сӕры. Аз дыууӕ адӕймаджы цыма музӕ сӕ кӕд ӕрцахсы ӕмӕ кӕд ныффыссынц ног ӕмдзӕвгӕтӕ, стӕй иннӕтӕ улӕфгӕ та кӕд фӕкӕнут? Ӕви уый у уӕ улӕфт дӕр ӕмӕ уӕ Аивадон адӕймагӕн цыма уый йӕ улӕфт Куыд зоныс, адӕймаг дзы цин нӕ исы. Дӕ куыстӕй цин куы нӕ исай, уӕд размӕ дӕр нӕ хуызӕн дӕр нӕ Ӕмбарӕм, Ермӕ сымахимӕ ныхас кӕнӕм. Кӕфӕндӕр куы фӕныхас кӕнӕм, уӕд кӕимӕ ныхас кӕнӕм, уыдоны цӕстӕнгасӕй фембарӕм, хорз хъуыддаг кӕй кӕнӕм, уый цӕгӕйдӕр. Уӕд адӕймаг ноджы тынгдӕр ссӕдвӕй. Ӕцӕгӕйдӕр адӕймаг бӕрнон хъуыддаг куы кӕна, уӕд ницы ӕндӕр хъуыддӕгтыл нӕ хъуыды кӕны. Удӕнцойдзинад цы куыстӕй исы, уый у ӕппӕтӕй хуыздӕр, ӕмӕ уӕд, ӕвӕццӕгӕн, адӕймаг йӕхи фӕнымайы амондджыныл. Мӕнӕ ныртӕккӕ Лада дӕумӕ цы фарст радта, уый та мах раттӕм Ладамӕ Лада фӕллайгӕнӕг кӕныс бонизӕрмӕ зӕгъдзӕн, цӕмӕй дын хъуамӕ бафӕллай. Уый цард у. Лада, ӕрӕджы цӕцӕн уыдыстӕм, нӕ ирдӕм адӕймаг куы нӕ у. Ӕмӕ ӕппӕт делегациты ӕхсӕн сӕ парламенты хистӕр, спикер парламента, вот куы рбазди, ӕмбырд вот фыццаг Баситы Зӕринӕ ами Германӕн дӕр схъӕуы ӕппӕт ирон делегаци ӕмӕ адӕймаг ахӕм ныхӕстӕ куы фехъусын, уӕд вот куыст Ӕмӕ сӕ мама бафарста, уый дӕр радзурын дӕр зӕгъдзӕни Баситы Зӕринӕ сӕ Тӕлмац нӕ ракодта ирон ӕвзагмӕ. Сӕ адӕмон фыссӕджы Тугузов Асланбеджы Шейх Мансур куы ратӕлмац кодта, уӕд уый дӕр ам уыди. Ӕрбацыдысты тынг бирӕ адӕмӕй. О, ӕмӕ уыцы Саид Вахаевич Жамалдаев ахуыр кодта ам ӕмӕ иронау дзуры тынг дзӕбӕх. Ӕмӕ уым куы мӕ федта, уӕд мемӕ ныхас кодта ӕрмӕстдӕр ирон ӕвзагыл. Ӕмӕ иннӕтӕ лӕууынц цӕцӕйнӕгтӕ ӕмбаргӕ дӕр нӕ кӕнынц, цӕуыл дзурӕм. Уый та мӕ фарста, куыд сты дӕ хабӕрттӕ, цӕуыл кусыс? Мӕ уый дӕр ӕхсызгон уыди адӕймагӕн. Ома, ӕрцалдӕр азы рацыди уыцы презентацийы фӕстӕ, фӕлӕ ныр дӕр ма йӕ хъуыды кӕн, цыма аргъ кӕнынц. Мӕ кӕд парламенты уӕнг агуырдта, дӕу агуырдта ӕмӕ зыдта, ды йӕ стӕлмац кодтай сӕ ӕмзӕххоны, уӕд уый ууыл дзурӕг у, ӕмӕ уыцы ӕмзӕххон у кадджын адӕймаг у. Кӕд ӕй парламентон Уӕд дӕр нӕ уыди, фӕлӕ парламенты хицау. Хицау, сӕрдар. Сӕрдар. Уый у тынг кадджын адӕймаг, стӕй у тынг курдиатджын адӕймаг. Ӕмӕ Ердӕртӕй мӕнӕ хъуамӕ Тугузов. Августы уа презентаци, ӕмӕ мӕнӕ Валера мӕ сдзырдта ӕмӕ загъта, Валера. Ӕппӕт ӕппӕт сусӕгдзинӕдтӕ багомка. Иу ныхасӕй стахтад размӕ. Ардыгӕй август фӕферох уыдзӕнис. Цы уыди? Мӕ фӕнды, цӕмӕй мын мӕ презентаци ды скӕнай. Уый тыххӕй мӕм цалдӕр хатты уыди, мӕнӕ Валера цы концерттӕ сарӕзта мӕ зӕрдӕмӕ. Концерттӕ нӕ уыдысты, презентацитӕ уыдысты. Презентацитӕ. Ӕмӕ концертты хуызӕн Концерт хуызӕн. Ам хуынд уыдысты бынтон раджы мӕ куы федтой, ома мӕнӕ ам уырыссаг театры сценӕйыл презентаци чиныгӕн куыд скодтам, кӕм зарӕг уыди, кӕм ныхас уыди, кӕм цы артисттӕ каст, ӕмӕ уый тынг йӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, мӕнӕ мӕм ӕрбадзырдта, курӕг уын дӕн, мӕнӕ мӕ чиныгӕн презентаци, мӕ мӕм не сымах скӕнут. Ирон Цӕцӕны республикӕйы минӕвӕрттӕ нӕ фӕхӕрам уыдзысты. Мӕн ӕрхъуыды кӕнӕм, ӕрӕмбырд кӕнын хъӕуы иу автобусдзаг ардӕм ацӕуы. Ӕмӕ гъер хорз куысты фӕстиуджытӕ кӕй ӕмбарынц, уый дӕр хорз у. Уӕд дзы ома дзырдӕй нӕ, фӕлӕ мӕнӕ сӕ куыстӕй кӕй ӕвдисӕм, цы кӕнӕм, уый, уый дӕр хорз хъуыддаг у, фӕлӕ ма уӕвгӕ гъер вӕййы ахӕм адӕм, зӕгъӕм, фиппаинӕгтӕ кӕмӕ вӕййы уӕ куыстмӕ? Уыдонӕн та цавӕр дзуаппытӕ Гъер куыд зоныс, Зӕлинӕ ма уӕддӕр уыдонмӕ поэт кӕны. Фӕмӕсты кӕны. Фӕмӕсты кӕны. Ӕз нал мӕсты кӕнын, дунетӕккӕ зӕгъдзынӕн. Уый мӕ хистӕртӕй фехъуыстон. Дӕ куыст хуыцаувӕндонӕй куы музык дӕхӕдӕг куы ницы агурай, афтӕ фӕсмонгод фӕуыдзынӕ, уӕд макӕмӕ хъус. Ме ргыццыл лӕппу нал дӕн. мӕ профессийы мидӕг дӕр, царды мидӕг дӕр. Мӕ цы кусын, уый мӕхӕдӕг ӕмбарын. Фӕрсгӕ фӕкӕнын алхатт дӕр, нӕ? Фӕлӕ афтӕ мӕнӕ тынг фӕрӕдион зӕгъ ӕмӕ мын исчи ӕрбацӕуа, ды раст нӕ дӕ, ахӕм хъуыддаг ӕз нал бауадздзынӕн. Уымӕн ӕмӕ рыгонӕй адӕймаг фӕрӕдидзӕни, зонгӕ дӕр нӕ кӕны, фӕлӕ абоны боны ӕз цы кусын, уымӕн йӕ кӕрон дӕр уынын. Цымӕн уымӕн ӕмӕ ӕз иу бон мӕ не рхъуыды кодтон. Уыцы хъуыды хастон, ӕвӕццӕгӕн, мӕ уды мидӕг бирӕ-бирӕ азты зӕгъӕм, нӕ? Уымӕ гӕсгӕ нӕма фехъуыстон ӕргомӕй, кӕд фӕсаууонмӕ исчи дзуры, фӕлӕ цӕмӕ хъомыл кӕной фыдкой, уый дын диссаджы фестиваль, уый дын театр гом кӕнӕм, уый дын адӕмимӕ хӕлардзинад кӕнӕм. Ме рдзӕс нӕ уынын, цӕй тыххӕй хъомӕ райсӕм ӕфхӕрд уый. Аида, йӕ ахӕм ныхӕстӕ чи кӕны, уымӕн афтӕ фӕзӕгъын, мӕхи мидӕг уал. Кӕд дӕ зӕрдӕмӕ исты нӕ цӕуы, уӕд рацу, нӕ фарсмӕ рлӕу ӕмӕ нын бацамон, хуыздӕр куыд уыдзӕни, ӕмӕ мах дӕр афтӕ скӕндзыстӕм. Мах куы вӕййы ахӕм хъуыддаг, рацу мӕ нӕ фарсмӕ лӕууӕд, комкоммӕ семӕ куы фембӕлыс, куы фембӕла адӕймаг, уымӕ ӕмӕ нӕхицӕй дӕр зонӕм телеуынынады куыстӕй, уӕд та ныхӕстӕ бынтон ӕндӕрхуызӕн фӕкӕнынц, фӕзӕгъынц. Куы ницы ахӕм Макӕмӕ хъусут, макӕмӕ хъусут, уӕ куыст кӕнут. Куыд ирон адӕммӕ ис ахӕм ӕмбисонд, хур дӕр, дам, се ппӕтыл не ххӕссы, мой хуымӕтӕджы нӕу уыцы ныхас. Уӕвгӕ та ма студент куы уыдтӕн, уӕд мӕ хистӕр фӕлтӕрӕй фехъуыстон ахӕм ныхас. Кӕд кӕмӕндӕр йӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы, зӕгъӕм, мӕнӕ цавӕрдӕр телеуынадон ӕмбӕрзӕн арӕзт куыд ӕрцыдис, уый, уӕд рацӕуӕд ӕмӕ йӕ скӕнӕд хуыздӕр. Афтӕ, афтӕ, о. Алкӕмӕн дӕр фадат ис. Мах дӕр нӕхӕдӕг райдыдтам. Ер нӕ фарсмӕ мӕнӕ Валера Тамерлан тыххӕй фӕдзуры, нӕ фарсмӕ уыцы адӕм куы рлӕууыдаиккой, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, махӕн дӕр нӕ къухы нӕ бафтыдаид ӕмӕ ӕрмӕст хорз хъуыдытӕй баззадаиккой ацы хъуыддӕгтӕ. Уым уый цард у. Бауырныдтон, иу хатт ма ӕз арӕх фӕдзурын, цард зын у алцӕмӕй дӕр. Тынг зын у цард, ӕмӕ рӕдийын дӕр дзы адӕймаг фӕрӕдийы. Фӕлӕ хорз хъуыдытимӕ куы фӕрӕдийай, нӕ, уӕд ма уый ныппарӕн ис. Фӕлӕ дӕ хъуыдытӕ сӕрмагондӕй цӕмӕй фӕрӕдийын кӕна адӕймаг, уый куы та цъамар адӕймаг у. Уымӕ гӕсгӕ алы сфӕлдыстадон куысты дӕр куыд фӕрӕдийын, чи зоны, бынтон раст нӕ загътай, чи зоны, бынтон раст нӕ бакодтай, уӕд ӕм бацу мӕ бамбарын кӕн. Уымӕн ӕмӕ ӕцӕг сфӕлдыстадон адӕймаг никуы фӕхӕрам уыдзӕн, куы йын зӕгъай йӕ зылын уыд. Бауырныдта. Фӕхӕрам уыдзӕни, сфӕлдыстадмӕ бар чи нӕ дары, уый. Уӕ куысты йӕ зоныс мах дӕр. Куыддӕр нӕ ныхас кӕронмӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы. Дзӕбӕх хъӕлдзӕг ныхас кодтам. Алыгъуызон адӕмтӕ ис, алкӕмӕн дӕр йӕхи зонд, йӕхи хъуыды ӕмӕ иуылдӕр хъуамӕ иухуызон ма уой. Фӕлӕ сфӕрнджын, фӕрнӕйдзаг хъуыддӕгтӕ кӕнут, уыдонӕн мах ӕвдисӕн ком тагъд рӕстӕджы ӕйдӕ. Уӕд тынг хорз уыдзӕнис ӕмӕ студенттӕ дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ныртӕккӕ нӕм чи кӕсы, уыдон зӕгъынц, тагъд рӕстӕджы нын уыдзӕнис хорз фадат, цы театры бацархайын, дарддӕр та йӕ фыссын чи райдыдта, уыдонӕн дӕр гӕнӕнтӕ, амӕлттӕ аразут ӕмӕ стыр бузныг зӕгъӕм мах нӕхи номӕй. Стыр бузныг. Уый диссаджы хъуыддаг у цӕгӕдӕр. Йӕ адӕймаг уӕнгӕ дӕр нӕ кӕны. Уый у тынг диссаджы хъуыддаг. Ӕппӕт курдиатджын фӕсивӕдӕн, уымӕн ӕмӕ кӕд кӕм и фадат ахӕм фадат, цӕмӕй дӕ фарсмӕ профессионал лӕууа, уымӕ дын исты амонгӕ дӕр бакӕна. Ӕвзаджы тыххӕй дӕр, сценикон ӕгъдауӕй дӕр. Бузныг. Стыр бузныг уын, стыр бузныг. Бузныг сымахӕн. Дзӕбӕх уыд. Ныр та реклама ӕмӕ нӕм дарддӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсынц цымыдисаг адӕм. Ныртӕккӕ уын цы инструментты тыххӕй радзурдзыстӕм, уый официалон, уый официалон бон фӕзындис 2000 азы. Ӕрмӕст ӕддаг бакастӕй дӕр рӕсугъд у, фӕлӕ йӕ зӕлынады фӕрцы та фӕзынд бирӕ алыхуызон мелодитӕ. Ахуыр ыл кӕнынц куыд кӕстӕртӕ, афтӕ хистӕртӕ дӕр. Нӕ ныхас сӕр балалайкӕйыл у. Абон дыууын ӕртыккӕгӕм июны бӕрӕг кӕнынц балалайкӕйы ӕппӕтадӕмон бон. Уӕвгӕ, ӕрмӕст Уӕрӕсейы нӕу нымад бон. Кад ын кӕнынц дунейы ӕндӕр бӕстӕты дӕр Европӕйы, Латинаг Америкӕйы, Австралийы, Хуссар Африкӕйы, Украинӕйы, Белоруссийы ӕмӕ Казахстаны. 2006 азӕй фӕстӕмӕ та Хъырымы ӕрвылаз саразынц конкурс-фестиваль «Самородки», зӕгъгӕ, уый сӕрмагондӕй баст вӕййы ацы бӕрӕгбонимӕ. Махӕн дӕр нӕ республикӕ фӕстейы нӕ баззад, ныртӕккӕ балалайкӕйы цӕгъдынц алы аивадон къорды дӕр. Нӕ изӕры уазджытӕ та сты Рахизфарсы районы сывӕллӕтты сфӕлдыстады хӕдзары уӕлӕмхасӕн ахуырады центры ахуыргӕнджытӕ Габакаты Вилен ӕмӕ Алӕджыхъоты Витали. Ӕгас нӕм цӕут ӕмӕ уын фыццаджыдӕр арфӕ кӕнӕм. Абон у бӕрӕгбон. О бӕрӕгбон у. Рахизфарсы районӕй ссыдыстут, Вилен зонды Хуымӕллӕгӕй ссыдтӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ кӕмдӕр ӕнӕвдӕлондӕр уыдыстут, фӕлӕ уӕ хӕсыл банымадтат, цӕмӕй абон ссӕуат. Мӕн мын ацы рӕсугъд инструменты тыххӕй зӕгъат, куыд ӕй бауарзтат, куыд ӕй райстат уӕ къухтӕм? Ну, ацы музыкалон инструмент. Ахуырмӕ бацыдтӕн нӕ республиканский колледж культурӕмӕ 2002 азы ма фӕндыр классон. Ӕмӕ дзы кастын оркестр нӕмӕнгӕй оркестры бадын хъуыди ӕмӕ дзы цагътам балалайкӕйыл. Ну, оркестры цалдӕр хуызы сты прима, секунда, альт, оркестр бас балалайка ӕмӕ контрабас балалайка. Мӕ дзы секундӕйыл цагътон. Ну, как таковой темӕ нӕ цагътон, фӕлӕ хӕлӕг кодтон ацы инструментыл хуыздӕр базон, зӕгъгӕ. Ма дзы ход Олег зондзӕй хъуыстгонд культурӕйы кусӕг, йӕ цӕрӕнбон бирӕ. Ӕмӕ Олег да иу дыууӕ курсы уӕлдӕр ахуыр кодта мӕнӕй. Олег дӕр дӕ ныууадздзӕн сахуырмӕ кӕсӕгӕ. Тынг мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы зӕрдӕйы агуры ацы инструмент. Ӕмӕ ма Олег уӕд ахуыр кӕн райдыдта, ахуыр кӕн райдыдта, ме зӕрдӕ банкъардта. Ӕмӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ уже тынгдӕрӕй тынгдӕр, тынгдӕрӕй тынгдӕр ме Дӕ дӕсныйады сӕфтӕ зӕгъӕм. Дӕсныйады сӕфтӕ зӕгъӕн и. Ныртӕккӕ дӕр у ацы инструмент тынг бирӕтӕ йӕ уарзынц. Ӕцӕгдӕр мӕхӕдӕг дӕр скъоламӕ куы ахуыр кодтон, уыдыл цагътон, ныр дзы айрох мӕ стил дӕр, фӕлӕ йӕ ахадындзинад нӕ сӕфы азӕй-азмӕ, уый тынг цымыдисаг у. Нӕ сӕфы, фӕлӕ ӕхсызгон ма уыимӕ ӕртӕккӕ ӕрыгон фӕсивӕд систы фӕлтӕр. Тынгдӕрӕй-тынгдӕр цымыдисӕй-цымыдисдӕрыл архайынц, тынг сӕ фӕнды сахуыр кӕнын. Тынг ӕм се ргом сарӕзтой, афтӕ зӕгъӕн. Ӕмӕ балалайкӕ Цӕгат Ирыстоны алы хъӕуты дӕр уарзынц. Ууыл дзурӕг у уый дӕр, ӕмӕ хохаг хъӕу уа, кӕннод та быдыры хъӕу, уӕддӕр уадынгарз сывӕллӕттӕ йӕм цӕуынц, мын ӕрдӕбон дӕхӕдӕг куыд загътай, афтӕ. Нӕ уацхӕссӕг Ӕлборты Алисӕ байхъуыста Сунжӕйы фӕсивӕды цагъдмӕ ӕмӕ сӕ курдиатмӕ, стӕй ныр та сӕ зонгӕ кӕны мӕнӕ сымахӕн дӕр ма йӕ фенут. Уырыссаг музыкалон инструмент балалайкӕ фӕзынд нырыккон фӕндырӕй раздӕр. Рӕстӕджы цыдимӕ уадынгарз дӕр сындӕггай рохуаты аззад. Фӕлӕ аивадон культурӕйы хӕзнатыл кӕй зӕрдӕ риссы, уыдонӕй иу у Гӕбӕраты Милана. Ӕрыгон чызг кусы Сунжӕйы сывӕллӕтты аивӕдты скъолайы. Кӕстӕр фӕлтӕры дзы ахуыр кӕны балалайкӕ, далафӕндыр, хъисын фӕндыр, уасӕн ӕмӕ пианинӕйыл цӕгъдыныл. Мӕ дыууӕ нана цӕгъдынц балалайкӕйыл, фӕндырыл дӕр. Мӕ мадыфсымӕр кусы конный театры Китайӕ. Гыццылӕй мӕ уыдтон сӕ архайд, мӕ мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Мӕ уыдонмӕ гӕсгӕ ӕз дӕр сфӕнд кодтон мӕ цард аивадимӕ сбӕттын. Миланӕ йӕхӕдӕг балалайкӕйыл цӕгъдын куы базыдта, уӕд сфӕнд кодта иннӕты дӕр сахуыр кӕнын. Дзӕуджыхъӕуы аивӕдты колледж каст куы фӕцис, уӕд йӕ фӕнд ӕххӕст кӕнынмӕ бацыд Сунжӕйы сывӕллӕтты аивӕдты скъоламӕ. Ныр дзы кусы дыууӕ азы, ӕмӕ йӕ архайдӕй скъолайы разамынд тынг разы сты. Йӕ дӕсныйад хорз чи зоны, ахӕм ахуыргӕнӕг у. Тынг уарзы йӕ куыст ӕмӕ йӕ сывӕллӕттӕ дӕр тынг бирӕ уарзынц. Кӕд мӕ бирӕ нӕ кусы, уӕддӕр цы къордимӕ архайы, уыдонимӕ равдыста иттӕг хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ республикон конкурсты. Аивӕдты скъоламӕ сывӕллӕттӕ цӕуынц лӕвар. Ныртӕккӕ балалайкӕйы секцийы ис 15 адӕймаджы. Сӕ иу Бязырты Тамила. Аивӕдты скъолайы балалайкӕйы секци байгом, зӕгъгӕ, куы фехъуыста, уӕд нал бафӕстиат ӕмӕ скъоламӕ ӕрбацыд. Ныр дыууӕ азы дӕргъы зӕрдиагӕй архайы балалайкӕйыл цӕгъдын базоныныл. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй ацы инструментӕн ис алӕмӕты зӕлтӕ. Балалайкӕ мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди уымӕй ӕмӕ мӕ уарзон ирон зарджытӕ мӕхӕдӕг мӕ бон у ацӕгъдын ӕмӕ азарын, уымӕй ардӕм ӕрбацыдтӕн. Алы адӕймагимӕ дӕр Миланӕ кусы лӕмбынӕгӕй, сахаты дӕргъы. Канд балалайкӕйыл цӕгъдыныл сӕ нӕ ахуыр кӕны. Йӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ сывӕллӕттӕ цас фылдӕр музыкалон инструменттӕ зоной, уыйас хуыздӕр. Фӕнды йӕ, цӕмӕй сӕ къорд уӕрӕхдӕр кӕна ӕмӕ йыл архайгӕ дӕр кӕны. Ӕлборты Алисӕ, Челӕхсаты Алан, Дзитойты Влада, сӕрмагондӕй программӕ «Йӕ рӕстӕгылӕн». Алиса фӕцис ӕрмӕг уырыссаг цагъдӕй, уӕвгӕ та балалайкӕ цал ӕвзагыл дзуры? Балалайкӕ уал ӕвзагыл дзуры ме ӕртӕккӕ мӕнӕ нӕ ирон далафӕндыртӕ чи сты, уыдон дӕр сӕрмӕг исынц балалайкӕйӕ. Испайнагау дӕр, уырыссагау дӕр. Мӕнӕ ацы инструмент у ирон ладыл настроенный, ирон нӕхи ладыл. Нӕ та, фӕлӕ дзы ирон ладыл дӕр уӕддӕр чи арӕхсы, афтӕ уӕд дзы уырыссаг цӕгъдтӕ дӕр ракӕндзынӕ. Табавси. Испайнаг дӕр ма дзы. Куы арӕхсай, уӕд дзы афтон дзы гыццыл ис. Абарад ис дӕхи уды. Мӕнӕ уырыссаг чистушкӕтӕ кӕй хонынц. Испайнагау. Диссаг. Мама дзы бирӕ хуызӕн, алыгъуызон цагъдтӕ кӕнин. Ныртӕккӕ уӕ куыстӕй мӕ гӕсгӕ сымах уӕхӕдӕг уӕ зӕрдӕ райы? Ныртӕккӕ цы куыст кӕнут, уымӕй? Уӕдӕ, уӕдӕ. Сывӕллон куы сахуыр кӕнӕм, сывӕллонмӕ кӕсай ӕмӕ дзы исты куы рауайа, рабар-бабыртӕ куы нӕ кӕна, фӕлӕ фылдӕр хӕст куы уа, ӕмӕ дзы исты куы рауайа, уӕд уымӕй хуыздӕр цы и? Ды дӕр афтӕ хъуыды кӕныс, ӕвӕццӕгӕн? Уӕдӕ, уӕдӕ афтӕ хъуыды кӕнын. Виталий, ды та рагӕй цӕгъдыс балалайкӕйӕ? Рагӕй цӕгъдын ӕз дӕр, мӕнӕ дӕр афтӕ рауад, мӕнӕ Вилен куыд загъта, Нӕ хъӕу уыдис ахуыргӕнӕг Къацты Зинӕ, зӕгъгӕ, сымахӕй зондзыстут, аивады кусӕг, уый дӕр фӕци. Мӕнӕ клубы нӕ ахуыр кодта балалайкӕ. Фӕлӕ фыццаг мӕхӕдӕг сӕ не хӕдзардуармӕ сбадтӕн, ме нхъӕлмӕ кастӕн, ӕмӕ куыд ракӕса, уый. Мӕм иу сахат бацамыдта, стӕй дарддӕр мӕхӕдӕг архайдтон. Мӕхӕдӕг цӕмӕ уыд куыд зӕгъон, афтӕ. Цӕмӕ уыд. Федтай. Ӕмӕ Еросволы Ахуыр та кодтон аивады мӕхӕдӕг дӕр, фӕлӕ хореографийыл ахуыр кодтон. Бирӕтӕ афтӕ сӕхӕдӕг сахуыр сты рӕстзӕгъгӕйӕ балалайкӕйы сӕрмӕ. Фӕлӕ нӕхӕдӕг ахуыр кӕнӕм мӕнӕ сывӕллӕтты. Ма сӕ искуыдӕм аласут, ахӕм фадат уын вӕййы, цӕмӕй Мӕнӕ районты мидӕг афтӕ у. Хъӕуы мидӕг исты хъуыддаг куы вӕййы концерт, уӕд афтӕ ӕфсадын. Ауылдӕр къӕпхӕтӕм ныр мӕ учеництӕ Юртака Гӕздӕнты Булаты номыл цы оркестр, йом цӕгъды оркестры ӕнхъӕлдӕр медучилищемӕ кӕдӕмдӕр устраиваться кодта. Зӕндын дӕ хорз нымтысы мӕ зӕри ма ныууадз. Мӕн байхъуыста мӕ бон уӕлдӕр къӕпхӕнтыл ахуыр кӕнын. Зӕгъӕм, ацы уадынгарз нӕ уӕд та цавӕр уадынгарз уӕ зӕрдӕ кӕм ӕхсайы, цӕм ӕхсайы? Вообще дӕр ай уырыссаг инструмент у. Махӕн хъуамӕ далафӕндыр. Фӕлӕ мах гыццылтӕй байдтам мӕнӕ ахӕмтӕй. Нӕ нӕм уыди ахӕмтӕ. Зынаргъ уыдысты или куыд уыдысты, клубты нӕ уыди ахӕм. Хъӕуты мидӕг нӕ уыдысты. Фӕлӕ балалайка уыди арӕх. Спайда кодтам тыххӕй цагътой фылдӕр адӕм дӕр. Стӕй, дам, йӕ рӕстӕджы уыдис, ома аслам уадынгарзӕй хуыдтой. Поше дӕр заказ кодтой, ме сырвыстой газет дӕр. Алы ран дӕр сты. Тынгдӕр афтӕ. Уӕдӕ махӕн равдыст кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕныны хъусын кӕнынц режиссертӕ. Ӕмӕ фӕлӕуу, ӕмӕ ацы уазджытӕ ссыдысты Хуымӕллӕгӕй Виталик та кӕцӕй? Ста Беслӕнӕй. Беслӕнӕй. Ма сын иу цагъды бар ма радта. Мах та уал уыд Хорз. Уӕдӕ мах сымахӕн зӕгъӕм бузныг, нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн та уыдонӕн дӕр зӕгъӕм бузныг, арфӕ сын кӕнӕм, ацы сахат махимӕ кӕй арвыстат ӕмӕ Нӕ низы ма арфӕгонд ут ӕмӕ рӕсугъд цагъдмӕ байхъусут. Афтӕ. Ай, диссаг, диссаг. Сырбон.